Si, well, nos di Colegio Arubano ta masha contento mes cu e celebracion a bay henter e siman. Nos a cuminsa dialuna cu un celebracion economico, caminda cu ta sumamente bunita, caminda nos a reflexiona unda nos ta tur aña aki, 65 aña, ta un momento pa nos para keto rato y reflexiona tambe unda nos kier bay den futuro. Y nos ta hopi contento tambe cu e siman a bay, muchanan a haya treat, e docente personal a haya treat durante siman, nan a haya regalitos, tambe diabierna tabatin Crazy Hair Day, manera cu nos a anuncia. Tambe ta sumamente leuk pa wak muchanan a trece nan creatividad y hopi di nan bisa cu nan mayornan tambe ta hopi involucra den esaki, cu ta hopi bunita pa wak. Y anochi final, cual ta anochi naturalmente, nos ta wak cu mayornan tambe bin, cual ta generacion di ex-colegiano. Si, anochi nos tin fiesta hopi grandi pa tur e comunidad di Colegio Arubano. Hopi hende show up. Si, hopi oud-leerlingen di nos school, oud-collega's, huidige collega's, andere niet-onderwijzend personeel. Dus ja, een fiesta masha grandi, hopi bon ambiente. Y nos ta hopi ja, dankbaar pa tur hende ta akinan. Y mi ta gradici tur sponsornan y tambe e comision cu ja, cu ta organisa e fiesta, pasobra sin nan, nos no tin fiesta akinan.